Ze mną zawodnik KS Żupawa Michał Dudek. Cześć Michał. Cześć. Za Wami drugie spotkanie w tym sezonie i dzisiaj się udało w końcu 3 punkty zdobyć. No, w końcu się udało, a dalej kadrowo kurczę stoimy słabo, ale zaangażowaniem, determinacją udało się nam pokonać przeciwnika 6-4. No właśnie, wydawało się, że cały mecz kontrolujecie, przebieg, ale końcówka troszkę nerwowa. No końcówkę odpadliśmy z sił kurczę, ale dotrwaliśmy do końca i wytrzymaliśmy tą końcówkę, gdzie przeciwnik na nas non-stop nacierał. Powiedz mi jeszcze, czy KS Żupawa dzisiaj wystąpiła w najmocniejszym składzie? Obawiam się, że nie. Jeszcze nie pokazaliśmy tego, na co nas stać. Brakowało przynajmniej połowy ludzi. Czyli deklarujesz, że KS Żupawa jeszcze namiesza w lidze? Na trzeciej kolejce już będzie, obiecuję, że będzie pełny skład. Dobra, dzięki. Dzięki.